aydın atmasının yerini Kölge mıltıkanlar hayatçınız. Tırıcan, ayak basıp gelmekte olun. Akkular amanetin kayıtkanınca, suğuna, şedim gölün çöldeydi olun. Suğu men, sırkatlar demekte olun. Balacanın düzekte kiyim canım, balasının ana olur kiyim bağım. Kaydağı bir katıge sırkay oylar, mıyım kar, baradı mıyım kar. Ana, gündüz tavşan gidip gitti. Elde oturup, elde işin demip gitti. Hakkım benim bağını alaslandı. Hey, olmadı koy. Dursamış. Hayal kalpten atırlar. Niyetken şansın sana sıçrar atırlar. Anama dövüş aldın ayıptan sözü. Unutup gitti benim kaçım. Apray, kalay baram. Atarmın akku ustu kalaygana. Aydınның akkuları yuktağında, örген mal, өзге сыршаға байлаған. Барлығы қасиетке қарайлаған. Оқ атам қасиетке қалайғана. Бармаймын, бара алмаймын, қалай барам? Şokusudan artık mı? Şalgan verin. Bana mürsi baktı kirinni. Topansı bas gitsin kalkadır. Mürsi sürat nesini armadan. Şimdi yakan bak. Olsun da git. At gitti. Şalgan verin. Akkular, akkumayısın be kanat. Alansız taralıga künge karab. Aydınның erkeleri bilmey durmun yetermin. Tağdırını künge manar. Çoşuma şoldan ösken batırlarım. Amadırgan sırşağa şakındadı. Közü tüngan beybağın tobak buğğa. Bilmey kaldım ıldıktın atılganın. Öyyü kıyı kölmanı astan keskin. Jir aynalıp tavukula baspan göçken. Şangırgıp jar salıp jar taslar dur. Şetin gölgün kaygısın baştan geçken. Tavşan tamaşa kustun әне. Köş aykısıp kölmenen uçtu bere. Kölbetine kölbenge jaralap bu. Uç almaydı. Uçmak mı uçkladı. Апырай, бұл күн болды таң сәріде. Көргісіз көл басында былқ атқан, құстардың зәлиқұтын шарқыратқан. Ей, кімсің? Атың кім? Аққуды неге атасың? Арың қайда? Övşal gelip gitti. Elde öterek, elde işini yüktekti. Hakkım benim balını alaslandı. Dediler, şöyle. Ey балам, болмады ғой. Қасиетті түгелден сорлады ғой. Тәуіптің айтқанының бәрі өтірік. Атқа мін, қайта ауылға, ол жанды ғой. Мін атқа, қайта ауылға, тағат қылда. Білмеймін, сораттың ба, бағаттың ба. Аққуды кезенерде бұрым жасап, саусағыңды қанаттың ба? Şoğatı. Жасаматым ондайды мен. Жасымнан естігені бақтын еді. Әйтеуір. Аққу. Оңбайды. Солай. Аманат бір құдайға. Көмбе, түспе әйтеуір таласында. Өліменен тірінің арасында, өліп жатқан ұлына арасында, қалсын ана, жетім көл жағасында. Şok! Өліменен тірінің arasında. Şok! Kaseri! Sorumlun kaldığı şaşındaydı. Kaseri! Kaseri! O kaseri!
Kişilik ol şaratkanım ay. Asiye. O Asiye. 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 Орнындекен жетім көл жоғалмапты. Ортаймапты немесе толалмапты. Жағалауын жауыпты жасыл жалбыз қасиетті аққулар оралмапты.